Receta de amor. Tarta multicolor. María Eugenia Jamcosian. Ñañita, como ella me llamaba, ábreme la puerta, hija, que la nona viene cargada con las bolsas del súper. Me brillaban los ojos porque sabía que se acercaba la aventura de la tarta de colorines de 4 pisos, esa que mi abuela materna de origen italiano y a quien llamábamos nona, aprovechaba para deleitarnos en vísperas de cada ocasión especial. Su cocina era una manera más de querernos y de hacernos trabajar solo como una excusa para compartir tiempo con ella. 3 días antes de la fecha indicada, empezaba a preparar los bizcochos, agregándole el toque mágico de un color y sabor diferente a cada uno. Así, estaba la planta baja, con sabor a vainilla, amarillenta, como si fuera un colchón de hojas otoñales que crujían al masticar el hojaldre. Subíamos a la siguiente, fresca, rosada como la fresa, con pinceladas de nata. Un paso más arriba y llegábamos a la copa del árbol, con distintas tonalidades de verde, con sabor a kiwi y aroma a clorofila. Solo nos quedaba tocar el cielo, llegando a la última planta, el bizcocho azul celeste, esponjoso, casi desmenuzable, con el agua que se nos hacía la boca al verlo. La mañana del día en cuestión tocaba montarla, ensamblando cada planta con columnas perfectamente torcidas de merengue. ¡Cuidado, que no se os vaya a caer!, nos decía, mientras mi tía y yo, con pulso nervioso y distraído, trasladábamos ese edificio perenne a la nevera, previamente vaciada, claro, porque de otra manera no hubiera cupido. Cerrábamos la puerta y al girarnos emprendíamos una nueva aventura, la de limpiar la parva de utensilios desperdigados por toda la cocina. Es, a día de hoy, que odio recoger la cocina, excepto cuando este recuerdo me traslada a ese festín de sensaciones, esos momentos entrañables de color, amor y magia con mi nona. Los ingredientes para esta deliciosa tarta son pocos, pero intensos. 4 huevos, 120 gramos de harina y 120 gramos de azúcar, además del colorante escogido para cada planta. Parece mentira que con tan poco quede un bizcocho tan rico. Como no lleva levadura ni polvo de hornear, es muy importante que introduzcamos mucho aire en la mezcla, con movimientos envolventes. Y magia, claro, mucha magia, como hacía mi nona Blanca.